Hamada, thank you very much for the kind invitation so that I can join this excellent conversation, quadrilateral conversation. Thank you. 4カ国、インド、ロシア、日本、中国、こういう場をね、お招きいただき、とても感謝しています。I've been, when I was a scholar, before I was posted to Tokyo, I participated many trilateral conversations, China, Russia, and India. So, but never been such a context, to discuss about this important issue. But I thought you will ask me to summarize. Did I have to do the summarization or just was to share my? Briefly summarize. Okay. Chinese. So I thought that the two presentations by the two excellencies have been excellent, concise, but very rich in content. もうね、ロン講師、お二人のね、大使のね、発表をね、とてもね、よく理解できましたと。このロン講師はですね、外交官になる前、学者としてですね、トライラテラル、インド、ロシア、中国とのさまざまな学術的な、ね、会議にはよく参加してきましたが、こういうですね、少し、ね、政治的な、ね、場面でこうお話をするっていうのは初めてのことです。はい。I think the first takeaway would be that both of them strongly feel that economically Asia is doing great. And this is given the fact that the fast growth certainly of China, but also together with other emerging economies, emerging economies. And despite the fact that Japan is the slowdown in Japan, but it still, I think, remains the third largest economy in the world. And Russia, as a country which has been richly endowed with resources, can continue to play an important role. So Asia remains most dynamic continent with great potential. 世界見渡すとですね、いろんな、ね、経済危機とかエネルギー危機とかありますが、ぜひ、ね、自信を持っていただきたいということですよね。ロシアはですね、依然として、ね、巨大なですね、エネルギーリソースを持っています。で、中国もですね、そういった意味ではね、ロシアとの関係をとても重要視しているわけですね。やはりアジアということは人口でもエネルギーでもダイナミズムを持っていることは間違いありませんので、いくらね、少しずつこの状況がね、悪いという面があるにしても、もっと大きなですね、前向きなそういう発想で捉えることが大事じゃないかというご指摘です。So I personally had a small problem with focusing on challenges then opportunities. I mean the order. So I would like to reverse the order that by looking at the opportunities. その問題とね、解決法というね、順番はですね、逆の方がいいと思いますと。問題あるけど、こうすればですね、克服できるということに焦点を置いて、少しですね、お話をしたいと思います。So, in other words, I think we Asians, we should be more optimistic about the opportunities ahead. And in the meantime, we can look at how to address the challenges that in the course of Asia's development. もちろんアジアにすごいポテンシャルがあるんですから、もっとですね、前向きに、オプティミスティックな、ね、発想が大事だと思います。The security challenges, I think the two ambassadors also mentioned. Some of them, I believe, are old, some of them are new, and some of them are traditional, the others are non-traditional. もちろんですね、そういうね、解決策を見出すときにはですね、伝統的な、すでに実証された方法もあるでしょうが、まだ誰も試していない創造的な新しいですね、取り組みも欠かせないと思います。And I also impressed by the
optimism and of the two ambassadors that for those traditional sort of issues like territorial issues or geopolitical issues, territorial disputes and others, they all mentioned that they have to be addressed and will be addressed or can be addressed through diplomatic means, through talks and negotiations. まあ、お二人の大使がですね、いろんな課題問題をね、取り組むにあたってですね、創造的な外交、交渉ということを通じてね、こうアプローチしようというのは、とてもですね、同感できる部分であります。And I think I personally do to all agree fully to their insights. And with regard to the non-traditional issues, which I think that His Excellency Ambassador of Russia, Nayev, mentioned about the poverty issues, energy security issues, disaster, these natural calamity issues, and all these. And all these issues are areas or potential areas for cooperation. 特にロシアの大使がですね、このアジアで協力して取り組むべき、ね、分野としてですね、挙げられたエネルギーの問題ですとか、あるいは貧困の問題ですとか、あるいは災害、ね、そういうことはですね、まさにアジアの国々が協力して取り組むにはふさわしい分野だと思います。I think the challenge, if I may, is that how the we Asians, countries in the region, to build up the opportunities, to find the proper way or architecture, like His Excellency Ambassador Chenoy mentioned, to address these issues. This is possibly an issue both for academics, but more importantly for policy practitioners to look at. またインドのですね、中国大使がおっしゃったようにですね、やはりね、アジアの持っている歴史的、あるいはその多くのですね、これらの知見というものをですね、うまくまとめ上げるということで、世界に通用する問題の解決策が生まれてくることは全く同感だと思います。And certainly we should start, we are not start from scratch. We have a quite solid foundation. If you look at the ideas or the principles that Asians have been advocated in the past years, certainly I would mention we call it the 5 principles of peaceful coexistence in the Panjashir. This is also remains relevant. もちろんですね、経済の問題だけでなくて安全保障、平和のための5原則、やはりですね、お互いに理解することの中でですね、生まれてくる、ね、解決策、やっぱりそういうところはですね、外交的な努力というものが一番ですね、効果を発揮する分野だと思います。Yeah, okay. I'm going to be very brief. And also, I think the course of pushing for regional cooperation. I think, particularly ASEAN, the role ASEAN played also has contributed a kind of approach with the ASEAN way, which featuring mutual respect, mutual respect and consensus building and accommodating to the each other's comfort level. I think it's a very relevant approach to deal with the relationship, state-to-state relationship in Asia. アジアの将来、ASEAN ですよね、統一市場も、ね、スタートしました。さまざまなですね、自由貿易、さまざまな安全保障の協力もあるわけですから、この ASEAN をどうですね、我々がね、一緒になってですね、前に進むパートナーにするかということはとてもこれからですね、大きな意味を持ってくると思います。Last but not least, I think China over the past few years, particularly since President Xi's leadership, has put forward a kind of new idea or vision of building Asia into a kind of community of shared destination or common destination. This is a vision I believe that is relevant and important for Asians to discuss about. 最後に中国にとってもですね、このアジアと運命共同体というですね、強い意識、そういうミッションを持っていますので、そういう中でぜひ多くのですね、アジアの国々と協力で問題を解決する道を模索していきたいと思います。Okay, let's just stop here. Okay. 論考してまだまだいろいろとおっしゃりたいことはたくさんあることは間違いございません。
しかしちょっと時間の都合もあってですね、だいぶ私もはしょってね、通訳をさせていただきましたが、まだこれからがですね、大事なね、対話、懇親会もありますしですね、またね、さまざまな機会を通じてですね、インド、ロシア、中国、そしてアジア全体のですね、お互いの理解を深めるということが、日本のですね、素晴らしいね、心を世界に伝えるということになると思います。ぜひ今日お集まりの皆さん方ですね、そういう意味でね、今日の出会いを大事に、新しいですね、アジアと世界の幕開けのために力を揃えてですね、進んでいただくという形で、とりあえずですね、本日の第1部のですね、セミナーは終了させていただきたいと思います。ご清聴ありがとうございました。それではここでご講演いただきましたロシア大使、インド大使に感謝状をお渡しいたします。ロシアの大使とインドの大使に感謝状を用意しましたので、We have prepared a certificate of appreciation. First, His Excellency Mr. Evgeny Afanasyev. This is to express our greatest pleasure and highest esteem for your generous and inspiring contribution to the success of the 7th Seminar on International Politics and Economy held at Kensei Kinenkan of the Japanese Parliament on March 14th, 2016. Your professional presentation and forward-looking comments were all clear indication for the better and strengthened relationship between Russia and Japan. On behalf of the whole attendants and organizers, I will present this certification of appreciation with sincere admiration and deep respect. Ambassador. Thank you. Pleasure. Yeah, please say. Same, His Excellency Mr. Sujan Chinoy. イーストの違いはこれですね。For the better and strengthened relationship between India and Japan. 以下同文でございますね。Ambassador, please. Okay. All right. じゃあ、Okay. Come on. Okay, once again. Okay, once more. No, come on. Okay. All right. Okay, one more.